Bon, danki pa e oportunidat aki ku mi a pa introdusí mi mes. Ta un honor pa ta direktor di Krusada. Pa mi bisa, den kòrtiku, Krusada, promé en prinsipio tabata un instelling pa yuda adiktonan di pueblo, pero den kurso di 5 aña esei a krese i bira ku nos ta yuda tur hende ku ta den nesesidat. Nos no mará na adikshon so, pero tur hende ku tabata ex-adikto, ex-prizonero, hendenan ku ta bini gewoon bij een dagbesteding, hendenan grandi. Ke men esei ta e plan ku nos tin tambe pa sostené esaki i den futuro krese di tal manera ku tur hende ku ta den nesesidat, nos lo ke yuda nan. Tin hogar tambe ku mi ta mira, Juni, ku a wòrdu kreá extra, esei pa e persona por keda aki na mes tambe 24 ora normal, ke men nan ta bibando na Krusada. Si, nos tin, bo mira pariba, tin e, e apartamentonan ros, esei ta hendenan ku ta ex-adikto, nos a traha di tal manera ku nan no ta bai back den nan omgeving, kaminda nan tin e chance kai back, pero aki nan nan ta nan mas ku un omgeving protehá i tambe hopi di nan ta trahando akinan pa nos aktualmente. Awor aki pa duna bisa kòrtiku ta, señor Junior Josefina, nos a kombersá off the record, señor Junior Josefina ta biniendo for di Romania. I ku e famia kon tabata nan tok pa duna splikashon, trahando tambe den kuido. Si, e tabata henter un uitdaging, e tabata un avontuur tegelijkertijd. Pero loke nos a siña hopi ta adaptá i yuda e pueblo. No ta importá unda nos bai, nos kurason ta trese amor di Dios dilanti. Nos no ta di focus riba religion, pero nos ta di focus riba tin un relashon ku Dios, mustra hende kon nan bida por ta for di e punto ei ku e kurason ei nos ke yuda e pueblo di Boneiru tambe. Korekto, señor Josefina, mi ta imaginá mes ku e konvivensia akinan, komo direktor, señor Josefina ta skondí den kantor, ta bai sosialisá, kombersá ku tur hende, i tur hende ta gusta e ambiente, kos ta kanando bon akinan. Si, kos ta kanando tremendo. Ami no ta un persona normal tampoko di sinta den kantor. Manera bijvoorbeeld ayera nos a limpia landhuis komo team. Anto mi tatin mi paña gewoon simpel, man a la obra pa mustra e pueblo tantu komo pafó i paden ku hey, mi tin un di kantor, pero mi tin un di pueblo ku ta kla pa yuda whenever. Korekto. Pero eventualmente, señor Juni, un plan nobo por ta kos otro ku normalmente no sa tuma lugá pa implementá pa Krusada por ta a korto plaso, mediano plaso, largo plaso? Si, nos tin plan hopi grandi, mi no ke trese nan tur ainda, pero tiki tiki bo por imaginá ku e plan di mas grandi ku nos tin pa Krusada ta pa Krusada bira un vuurtoren. Pa tur hende por mira ku einan nan por yudansa, einan nan por posibilidatnan, ku maske e komunidat ta benta nan afó ku akinan si nan tin un lugá. Korekto. Un mensahe final, señor Juni, na tur hende, na tatanan ku por ta tin yu akinanan, famianan, kiko ta loke ta e mensahe final ku señor Juni ke laga atras? Well, e mensahe ku mi ke laga atras pa e pueblo di Boneiru ta no entregá. No entregá, tene speransa, semper tin oportunidat, semper tin un chèns, semper tin un kaminda, maske tin ora bo situashon ta mustra ku no tin kaminda, pero semper tin un kaminda. I Krusada ta un kaminda nan.